Yn y fideo hwn, rydyn ni'n darganfod o Archifau ledled Cymru a mathau o heriau roedd y Gymru yn ei wynebu yn y gorffennol. Daeth Archifau Morgannwg o hyd i giplyn o lawr yn Benallta, tua 1930. Wedi orchuddio ei flaen mewn llwch glo, mae'n gymryd bath gartref ar ôl diwrnod heriol yn ei gwaith. Ond mae gan ei wraig druan ei heriau ei hun i ferwi dŵr, llenwi'r bath bob dydd a golchi ei ddillad brwnt. Sôn am lafur sy'n galad, a pheidiwch ag anghofio'r ddiffyg preifatrwydd llwyr wrth i'w ferched ddarllen yn achlysurol wrth ei ymyl. Efalla fod yr heriau dyddiol yr aeth ein cyndadau Cymreig i'r afal â nhw dros y canrifoedd yn ymddangos yn llym i ni heddiw, ond roedden nhw'n rhan o fywyd bob dydd bryd hynny. Mae'n anodd i llawer ohonom ddychmygu sut y gweithant llwyddo, ac mae technoleg fodern wedi ein difetha. Plymiwch i mewn i'ch gwasanaeth archifau lleol i ddarganfod trysorau syfrydanol a darganfod y mathau o heriau y bu pobl yn byw drwyddynt yn y gorffennol i helpu wneud Cymru y lle mae e heddiw. Peidiwch ag anghofio hoffi'r fideo a rhoi gwybod i ni beth rydych chi wedi darganfod yn eich archifau lleol yn y sylwadau.